Bramantian kayun Sang Déwi wus mirengang. Video dokumenter kali ini merupakan video dari salah seorang pengarang yang merupakan guru pengajar di SD Negeri 2 Pemecutan yang sampai saat ini masih aktif dalam mengarang karya sastra atau menciptakan karya sastra. Salah satunya adalah karya sastra Geguritan yang saya angkat dalam video dokumenter kali ini. Wastan titiang I Putu Eka Prayoga. Titiang puniki mawit saking Denpasar, inggih punika ring Jalan Cokroaminoto nomor 300, Ubung, Denpasar. Titiang puniki asli Denpasar, asli Ubung. Bapak titiang niki mawasta Anom Karsika, ipun asli saking Ubung. Ibu titiang mawasta Ni Putu Suryani, ipun mawit saking Singaraja. Saking alit, titiang puniki tertarik ring karya sastra, inggih punika pertama titiang saking alit sampun naenin sareng ring wimbakara-wimbakara Utsawa Dharma Gita saking alit nyantos kuliah, nika ring baga macepat, ring baga makakawin miwah sane lianan. Punika. Mangkin titiang puniki sampun makarya ring sekolah, titiang dados pembina-pembina ring masatua utawi ring macepat miwah sane lianan. Inggih, indik riwayat pendidikan titiang, titiang punika SD ring SD Negeri 1 Ubung, titiang tamat nika warsa 2005. Nika SMP titiang ring SMP Negeri 10 Denpasar, titiang tamat ring warsa 2008. Lalu SMA, titiang ring SMA Negeri 7 Denpasar, titiang tamat punika ring warsa 2011. Punika nglantur titiang S1 ring Institut Hindu Dharma Negeri Denpasar utawi IHDN Denpasar. Punika titiang tamat utawi lulus ring warsa 2015. Nglantur ring S2, titiang ring Pasca Sarjana IHDN Denpasar, titiang tamat ring warsa 2017. Beliau telah menyelesaikan beberapa karya sastra dan juga beliau telah memiliki prestasi dalam pembuatan karya sastra tersebut. Indik penghargaan utawi prestasi-prestasi sane sampun naenin rereh titiang ring baga kasusastraan Bali inggih punika, kapertama, titiang dados pemenang utawi karya sastra terpilih ring baga Satua Bali sane mamurda Ni Lutung Ngaé Andus sane kalaksanayang olih Puri Kawuhan Ubud ring Festival Saraswati Sewana ring warsa 2021. Taler, ring Balai Bahasa Provinsi Bali, titiang dados pemenang sayembara penulisan bahan bacaan untuk anak-anak nika kalih bahasa, bahasa Indonesia miwah bahasa Bali sane mamurda Loloh Kunyit punika, nika dados pemenang 10 besar ring sayembara punika. Taler titiang dados penerjemah terpilih karya sastra berbahasa Bali ring Balai Bahasa Provinsi Bali. Ring warsa mangkin, titiang dados duta Kota Denpasar ring baga ngawi geguritan. Nggih, geguritan sane kawit titiang inggih punika sane mamurda Tirta Patpat Panugrahan Ida Ratu Ayu Mas Membah. Indik karya-karya sastra sane sampun naenin karyanin titiang, sane kapertama ring sastra satua-satua Bali sane anyar nika akeh angge titiang ring siswa-siswi titiang utawi murid-murid titiang malomba, inggih punika wenten titiang makarya satua sane mamurda Uled Singet, Widyadari Kemoning, I Lutung Ngaé Andus punika ring Puri Kawuhan, taler I Gajah Loba, Mén Udang teken Mén Dongkang punika taler miwah sane lianan. Ring karya sastra geguritan sane naenin karyanin titiang sane kapertama, wenten sane mamurda Manik Kembar miwah Ulam Suci punika kaanggen ring lelampahan sesolahan Barong Landung sane wenten ring Ubung. Punika ring Ubung wenten pecirian Barong Landung, yening Ida jagi masolah punika titiang ngaryanin geguritan-geguritan singkat, nggih. Minakadi titiang naenin ngaryanin judul Manik Kembar, taler geguritan sane majudul Ulam Suci. Taler ring Puri Kawuhan Ubud titiang naenin sareng punika ring baga geguritan, ngawi geguritan, titiang ngawi geguritan sane mamurda Gering Buana. Inggih punika ring warsane mangkin, ring Pesta Kesenian Bali, titiang dados Duta Kota Denpasar, titiang ngawi geguritan sane mamurda Tirta Patpat Panugrahan Ida Ratu Ayu Mas Membah. Beliau memiliki motivasi untuk kita semua, khususnya generasi muda, agar terus berkarya dan menciptakan karya-karya sastra yang bermanfaat untuk diri sendiri dan juga masyarakat luas. Mangda masyarakat-masyarakat puniki uning indik kawéntenan sastra-sastra Bali punika, inggih punika minakadi satua miwah geguritan. Riantukan ring satua miwah geguritan puniki akéh madaging piteket-piteket sané prasida kaambil olih masyarakat iraga ring Bali, mangda prasida uning tekening tatwa, susila miwah acara. Dalam pembuatan karya sastranya, beliau memiliki salah satu karya sastra yang menurut beliau sangat menarik dan berkesan, yaitu Geguritan Tirta Patpat. Mengapa beliau menganggap Geguritan Tirta Patpat ini salah satu karya beliau yang sangat berkesan? Karena dari sejarahnya, Geguritan Tirta Patpat ini memiliki sejarah yang sangat menarik. Dan juga, karya sastra Geguritan Tirta Patpat ini akan dipentaskan pada PKB ke-44 nantinya. Geguritan ring warsane puniki ring PKB titiang ngaryanin geguritan sane mamurda Tirta Patpat Panugrahan Ida Ratu Ayu Mas Membah. Puniki kakaryanin sangkaning kawentenan toya sane mangkin cemer utawi parajanane mangkin nenten sutindih tekening toya, kawentenan toyane punika. Kawentenan geguritane puniki madaging cerita utawi pamargin Ida Dewi Danu sane nyuti rupa manados wong tua sane maparab Ida Ratu Ayu Mas Membah. Punika Ida polih titah saking Ida Betara Indra. Polih titah saking Ida Betara Indra ngadol toya sane mawasta Tirta Mampeh. Sakewanten, toya puniki nenten dados kapicayang manten, nenten dados gratisan kenten pawasta nggih. Ida Ratu Ayu Mas Membah patut ngadol toyane puniki. Riantukan mawinan Ida Dewi Danu puniki jegeg, nika nggih, mawinan Ida Dewi Danu puniki jegeg, Ida manyuti rupa manados wong tua sane maparab Ida Ratu Ayu Mas Membah. Nah, Ida Ratu Ayu Mas Membah puniki nyatur gunung, nyatur desa, mamargi ring desa-desa ngadol toya. Wenten ring Desa Tejakula, ring Kubutambahan, wenten ring Air Sanih miwah sane lianan. Taler puniki ring Tirta Patpat puniki Ida rauh ring Desa Munti Gunung. Ring Desa Munti Gunungne punika, Ida ngadol toya majeng ring panjak-panjak Munti Gunung sami. Sakewanten, riantukan Ida nyuti rupa dados wong tua, makamen bes-bes, dekil punika, Ida Ratu Ayu Mas Membah nika kacacadin utawi diejek punika sareng panjak-panjak punika. Ngudiang dini ngadol toya, ngudiang dini ngadol yeh, dini nak suba luung gumi dini, cai nak tua dekil ngudiang ngadol toya dini, cara nak idih-idih dini. Nah, punika panjak Munti Gunung sareng Ida Ratu Ayu Mas Membah. Nah, riantukan punika, Ida Ratu Ayu Mas Membah punika brangti duka riantukan kacacadin punika. Raris, panjak Munti Gunung miwah Desa Munti Gunung nguni kapastu, duke punika, ngantos mangkin, Desa Munti Gunung kaloktah dados desa idih-idih punika. Sane mawinan iraga ring Bali mapepineh yening wenten wong idih-idih utawi gegendong, wah, pasti puniki saking Munti Gunung. Nah, nika sangkaning pastun Ida Ratu Ayu Mas Membah. Nah, wusan Ida mastu desane punika, Ida mamargi malih ring tebing gunung. Marararan Ida nika raris Ida ngwangsuh cokor miwah tangan Ida. Raris di tatkala Ida ngwangsuh tangan miwah cokor, medal tirta punika ring abing gunung. Tirta punika kawastanin Tirta Patpat. Patpat puniki mawit saking kruna pada. Pada punika cokor, nggih. Patpat ke tirta pada-pada mangkin kauningin dados Tirta Patpat sane wenten ring Munti Gunung. Sakewanten, kawentenan tirtane puniki doh pisan saking desa nika, tuun ka abing nika mangkin munggah ka gunung nika kawentenan Tirta Patpatne puniki. Raris, napi unteng kawentenan Tirta Patpatne puniki majeng ring krama Bali? Nggih, kapertama, iraga nenten dados nyampahin toya. Sakewanten toya punika medal ring genah sane cemer utawi ring genah sane kotor punika nika toya. Riantukan toya punika bersih, toya punika paica, nénten dados kacemerin, nénten dados kacampahin. Yéning iraga nyampahin toya, toya napi ja punika? Yéning iraga nyampahin toya, prasida iraga méweh ngrereh toya. Pateh sakadi pamargin Ida Ratu Ayu Mas Membah ring Désa Munti Gunung. Riantukan panjak punika nyampahin toya mas mampeh, panjak Munti Gunung mangkin méweh ngrereh toya. Ring Munti Gunung punika nénten wénten sumber mata air kabaos. Silih sinunggil sumber mata air wantah wénten ring Tirta Patpat punika, sakéwanten genah punika joh pisan saking désa. Nika patut kauningin olih masyarakat mangkin, utamanyané para jana, para alit-alité makasami, sampunang nyampahin toya, sampunang ngutang-ngutang toya. Yéning iraga nyampahin toya, pungkuran iraga pacang méweh ngrereh toya. Sapunika suksman Tirta Patpat sané karyanin titiang anggé ring lomba utawi wimbakara ngawi geguritan ring Pesta Kesenian Bali warsané mangkin. Adapun kesulitan-kesulitan bagi pengarang dalam proses penciptaan karya sastra, khususnya karya sastra geguritan, dan adapun amanat dari beliau untuk kita generasi muda. Inggih, indik kesulitan utawi ritatkala titiang ngaryanin geguritan puniki, kapertama, indik waktu punika nggih. Iraga sampun makarya, iraga sampun wénten kesibukan lain, puniki geguritan puniki perlu waktu sané akéh punika, wénten inspirasi, wénten ngetik, riantukan geguritan punika patut wénten ugar-ugar, wénten padalingsa, wénten pupuh-pupuh sané kaanggé, patut, napi wastané pupuh punika nganggé ring cerita napi, mangda nénten cerita punika branti utawi nak makerah nika nganggé pupuh Semarang Dada, sampunang mangda kénten, mangda ten kénten, mangda ritatkala sedih nganggé pupuh napi, ritatkala, napi wastané branti utawi marah nika pupuh napi manggé, ritatkala maseneng-seneng makasmaran pupuh napi manggé, nika patut kapinehin malih punika nggih. Taler pangaptin titiang majeng ring para generasi muda puniki mangda nénten takut ngaryanin karya sastra. Nika sané paling utama. Sampunang mapapineh tiang harus polih juara, harus polih napi wastané, jinah dan lain sebagainya punika. Sané mangkin, para generasi muda, para jana puniki patut sané kapertama mangda madué dumun karya sastra, mangda nyak dumun nulis, mangda nyak dumun ngawi karya sastra, mangda karya sastrané puniki ajeg. Yéning ten para janané, para yowana mangkin ngawi karya sastra anyar, sira malih punika. Karya sastra sané sampun lami, sané sampun purwa, sané sampun lingsir, punika patut katitenin, patut kapelajahin, mangkin iraga ngaryanin malih karya-karya sastra sané anyar, mangda kawéntenan karya sastra iraga ring Bali puniki prasida ajeg kawéntenannyané. Punika, taler majeng ring masyarakat, mangda karya-karya sastra sané sampun wénten punika ring jero, ring puri, ring griya soang-soang punika nénten kadadosang sesuunan kémanten. Napi mawinan titiang ucap matur kadi punika, riantukan akéh wénten ring puri, ring jero, ring griya, wénten lontar, wénten kekawian, wénten geguritan sané kasembah dados napi wastané benda sakral, nénten kapelajahin, nénten kawacén, nénten katembangang, nika iwang. Nggih, karya sastra punika patut iraga hormati utawi iraga sembah, iraga baktinin, malarapan antuk iraga patut nglestariang, patut ngwacén, patut melajahin karya-karya sastrané punika. Nggih, niki silih sinunggil pamargin Ida Ratu Ayu Mas Membah, nggih, lugrayang titiang, titiang nembangang silih sinunggil pupuh puniki. Kabramantian kayun Sang Déwi wus mirengang toya mampeh kacampahin. Dados pakedekan rasa asih bakti. punah tuna budi tuna ati kadi bareng Ratu Ayu membah nengké. Nah, punika ri sinunggil pupuh riantukan tirta Mas Mampeh sané kabakta olih Ida Ratu Ayu Mas Membah puniki kacampahin olih para panjak. Nah, puniki patut dados sesuluh, iraga nénten dados nyampahang toya, nénten dados ngutang-ngutang toya miwah sané lianan. Indik geguritané puniki, puniki, wantah sesuluh iraga sareng sami, sané mangkin para guru wisésa punika ring Bali, ring Karangasem sampun akéh madué pangabdi mangdané panjak-panjak Munting Kuning punika sampunang malih makarya idih-idih. Nggih, wénten pepelajahan, wénten pelatihan-pelatihan punika sané sampun kakaryanin olih para guru wisésa mangda panjak Munting Gunung puniki nénten malih makarya idih-idih taler ring niskala punika, wacén titiang Pak Guru Wisésa ring Karangasem utawi ring Munting Gunung sampun jagi ngaryanin guru piduka, mangda pastun utawi kutukan Ida Ratu Ayu Mas Membah majeng ring panjak Munting Gunung puniki nénten mamargi malih. Nggih, punika, indik geguritan utawi karya sastra sané sampun prasida kawinin titiang. Kirang langkung, titiang nunas pangampura, titiang nunas mangda para generasi sami prasida meneruskan malih kawéntenan karya-karya sastra puniki. Yéning wénten lomba-lomba utawi wénten kesempatan, ngawi karya sastra, karyanin manten dumun, sampunang rereh, mapapineh dados juara, polih jinah, sampunang kénten. Makarya manten dumun, makarya dumun, makarya pupulang dumun karya sastrané punika, riantukan bénjang pungkur, pastika punika pacang mawiguna majeng ring iraga sareng sami miwah mawiguna majeng ring masyarakat Bali. Amanat yang dapat kita petik untuk kita generasi muda, jangan pernah takut untuk berkarya atau menciptakan sebuah karya sastra, karena sesederhana apa pun karya sastra yang kita ciptakan, kita sudah berani mengekspresikan diri dan juga membuat satu karya yang bermanfaat untuk kita sendiri dan juga masyarakat luas. Narasumber, I Putu Eka Prayoga, editor dan pewawancara Ida Ayu Putu Bellovita.